Tere kõigile Kaalujuttude saate kuulajatele. November on meeste tervise kuu. Tegelikult on meie meeste tervis muidugi sellises seisus, et teemale peaks tähelepanu pöörama igapäevaselt, mitte üksnes meeste tervise kuul, aga selles suunas me tegelikult ju liigume ka. Statistika paljastab sellise valusa tõe, et mehed surevad naistest varem, käivad arsti juures harvemini ja otsivad abi sageli siis, kui terviseprobleem on muutunud juba kriitiliseks. Ja üks peamisi riskitegureid, mis mõjutab meeste füüsilist ja vaimset heaolu, seksuaaltervist ning suhteid ja üldist elukvaliteeti on kehakaal ja ülekaal. Tavaline kehakaal on päris hea, aga ülekaal on see, mis kõiki neid probleeme põhjustab. Ja suhtumine, et kui mees on suur, siis on ta terve ja tugev, võikski ehk pigem muutuda mõtteviisiks, et tark on selline mees, kes hoolitseb enda eest. Ja tänases Kaalujuttude saates arutlemegi, miks on meestel raske oma tervisest rääkida, oma tervise eest hoolitseda ja kuidas mees võiks tähele panna neid ohumärke, et nüüd on küll viimane aeg hakata tervislikuma elusuunas samme tegema. Stuudios on meil Tartu Ülikooli kliinikumi meestekliiniku meestearst ja üldse meeste tervise hea ekspert doktor Kristjan Pomm. Tere, Kristjan! Tere! Ja ettevõtja Aivar Kuusk. Tere! Tervist! Ja Aivar räägib oma elust ülekaalulisena ja sellest, et kuidas tema elu muutus pärast seda, kui ta normaalkaaluni jõudis. Ja mina olen saatejuht Eve Kallaste. Aga alustame siis vast sellest, et Sotsiaalministeeriumi meeste tervisekäitumisuuring tõi siis välja, et 61% meestest on sellised, keda häirib abi küsimine. Et Kristjan, miks on meestel tihti raskem abi otsida ja tunnistada, et neil on probleem? Kus need mehed nii väga teistsugused on naistest? No vot, see on hea küsimus kõigile meestele, Eesti meestele eriti, et miks selline hüpermaskuliinne suhtumine meil on, et mees on kõige tugevam, julge mees ja terve mees, mitte ühegi haiguse või kaebuse korral ei kurda, pigem loodab, eks ole, imele või mingisugusele muule tegurile, et hädad kaabad ja arsti juurde minekut ette võtta ei ole vaja. Et selline tõdemus tõesti sellest Tervisekassa poolt tehtud uuringus paar aastat tagasi tuli, mis mõneti on nagu üllatav, et tõesti me elaksime justkui sellises vanas iidses ajas, kus mehele nõrk olemine või tõesti oma mingi tervisemure kurtmine oleks justkui patt, et kindlasti see nii ei ole, et siin tõesti head Eesti mehed, mõelge peaga ja saate aru, et tervisest hoolitsemine ilmselgelt on üks väga oluline elukvaliteedi nurgakivi. Aga on see kuidagi nagu ajas ka nagu muutuv, et kas nagu need praeguse aja nagu noorema põlvkonna mehed on kuidagi teadlikumad? Ma arvan küll, et sellest samast uuringust väga suurt sellist vanusegruppide vahelist erinevust ei tule, aga samas kliinilise töö järgi ja mõeldes oma patsientide peale, kes käivad meeste kliinikus, mõni tuleb ka lihtsalt, eks ole, üldist tervist kontrollima, meeste tervist kontrollima. Et siis sellist trendi, et nooremad mehed on rohkem terviseteadlikud, me kindlasti täna näeme. Et võib-olla ongi see 60-70 aastaste põlvkond, kus on rohkem sellist julgen öelda iganenud vaadet, et arsti juurde pole mõtet minna, et see on raha ja aja raiskamine, kui mul kaebust ei ole, siis milleks ma peaksin oma tervist kontrollima. Aga mõnikord ei tule isegi kaebusega, et mis ma seda asja ikka kurtma lähen. No just, et see on veel kõige hullem, et kui on kaebus ja oodatakse mitu aastat enne, kui arsti juurde tullakse, et endal tõesti on ka paar patsiente, kes on võtnud 10 aastat hoogu ja siis tulnud ja saanud väga kiiresti positiivse lahenduse ja tõesti ka kirundise ennast pärast seda, et miks ma küll ootasin, et see asi kõik ei olnudki ju nii hull, et arst on ka võib-olla isegi tore inimene mõnikord ja temaga kohtumine positiivne ja kui see tulemus ka tuleb, et siin tõesti ei tasu arsti karta ja iga arstil käik, ka meestearsti juures käik ei tähenda kohe mingeid ebamugavaid ja ebameeldivaid protseduure, et kaugel sellest. Kuidas see on, et kas enamasti tuleb mees arsti juurde sellepärast, et naine käsib või et perearst saadab või et nüüd tõesti see probleem on lihtsalt nii suur, et enam ei saa seda eirata? Ma arvan, et ikka kõige suurem osa tõesti tuleb nii, et mees ise tunneb häda, eks ole, kuskil tervise mingisuguses aspektis võtab ühendust oma perearstiga ja saab siis suunamise meestekliinikusse näiteks. Mõnel juhul tõesti on ka naine see, või kes paneb mehe arsti juurde tulema. Mõtleme kas või laste saamisega seotud mured, et sellel juhul
ikkagi see on ühine asi, eks ole, pere ühine asi, et ei ole nii, et lapse saab naine ja sa näed naise mingi mure ja tegevused, kaugel sellest, et see on ka selline iganenud suhtumine kohati ühiskonnas. Et näiteks ka sel põhjusel, eks ole, tullakse. Või tõesti naine utsitab meest, et naine kuskilt on kuulnud, et vot mehed peaksid 40-ndates, 50-ndates näiteks ees läheme tervist kontrollima ja siis tõesti ka soovitavad oma mehel tulla. Või on ka sõprade eeskujul tulemisi, et selles mõttes on väga erinevaid mustreid, et sõber käis, sai lahenduse, koges, et see meestearsti juures käik on täitsa mõistlik ettevõtmine ja tõesti see nagu julgustab, et seetõttu kõik sellised kampaaniad, kus me räägime meeste tervisest avalikus meedias, on väga head, et ma arvan, et see kõik on ka muutnud Eesti meeste tervisekäitumist, et selle viimaste aastakümnete jooksul on, ma arvan, järjest rohkem juttu meeste tervisest, mida saaks ette võtta, et see kõik toob tulemust. No üks väga oluline aspekt, kuidas inimesed, mehed ka sealhulgas, saavad oma tervist hoida, on see, et milline on see elustiil ja milline on eluviis ja millised on tervisekäitumised ja kuidas üldse inimene sööb ja mõtleb ja tegutseb. Ja siinkohal peab ütlema, et ega me ei ole ka nagu väga heas seisus, et suur osa Eesti inimesi on tegelikult ikkagi nagu ülekaalulised ja mõned neist on ka nagu päris rasvunud ja sellega seoses ju tulevad ikka kallale päris mitmed terviseprobleemid, et kui ma nüüd küsin, et milline see loetelu võiks olla, et millised terviseprobleemid on seotud liigse kehakaaluga? Nii see tõesti on, et täna ikkagi normkaalus mehi ja naisi on vähem kui ülekaalus inimesi, et see tõesti on ikkagi väga hirmutav, eriti hirmutav on see statistikat, kui me võtame noored 16–20 eluaastat täna ja 30 aastat tagasi, siis kui Eesti sai taasiseseisvaks uuesti. 5 korda rohkem on rasvunud ehk tõsise terviseriskiga ülekaalu selles vanusegrupis, et see tegelikult tõesti paneb muretsema, et see rahvastiku tervise näitajad ilmselgelt sellest ülekaalust on väga palju mõjutatud. Kui mõtleme meeste tervise peale, siis on need mõjureid ju hästi palju, et ilmselgelt ta mõjutab südame-veresoonkonda, tõstab, eks ole, vererõhuga seotud haiguste risk, südamehaigustesse suremuse risk. Samas on seal selge seos ka mehe hormoonsüsteemiga, et on täna teada, et kuskil 30% on madalam testosterooni tase nendel meestel, kellel kehamassi indeks, ehk siis see parameeter, millega me ülekaalu saame kõige lihtsamini mõõta, kui see on üle 30 see kehamassi indeks ehk rasvunud, siis on tõesti ka see meessuguhormoon madalam ja see reeglina mõjutab väga oluliselt mehe elukvaliteeti. Seksuaaliha on madalam, üldine jõudlus on madalam, väsimust on rohkem, sellist tahteaktiivsust tegelikult on ka vähem, mõjutab see omakorda veel ka ainevahetust, et mingis mõttes on ülekaal justkui see nõiaring, et ongi, sa ei viitsi midagi teha, võib-olla enne veel käisid trennis, kaal kasvab, tahteaktiivsus langeb, iga pingutus paneb hingeldama ja nii lõpuks sa ei jõuagi, eks ole, sellest nõiaringist alati ise välja. On ka teada, et näiteks osad pahaloomulised kasvajad on ülekaaluga seotud, et näiteks ka eesnäämevähi puhul on seal leitud seosed, et meestel, kellel on tõsine ülekaal, on näiteks ka risk, et nende pahaloomuline kasvaja võib olla agressiivsem, ravitulemus kehvem ja veel paljude muude organsüsteemide pahaloomuliste kasvajatega on ülekaal selgelt seotud. Teist tüüpi diabeet, eks ole, lõppu, et mõnes mõttes see loetel on nagu lõputu, et see ülekaal tõesti on üks väga suur selline hea tervise kahjustaja. No kuidas üldse inimestele viia see sõnum, et kas sa mees tead, et sa tegelikult oled ülekaaluline, sest et uuringud on näidanud, et ligikaudu pooled ülekaalulised mehed arvavad, et nad on tegelikult normaalkaalus. Et miks see nii võib olla, et kas meestel on selline usk, et suur mees, tugev mees, terve mees? Ja mingis mõttes on, et selline parajalt paks mees parimais aastas nagu Karlsson, eks ole, et ongi iga õhtu ikkagi 10 lihapalli ja elu nagu hernes. Et nii see tõesti ei ole, et mõnes mõttes tuleb endal ikka aru anda. Et üks on lihtne asi, mida iga mees saab teha, et võtta kodus mõõdulint ja mõõda ära, mis su öö ümber mõõta on. Kui see on julgelt ikkagi üle meetri, siis on tegemist ikkagi kõhupiirkonna liigse rasvumisega, ülekaaluga, millel on just kõige see suurem mõju tegelikult sinna mehe hormoonsüsteemile näiteks ka.
ehk et tuleb ikkagi objektiivselt nagu endale otsa vaadata, et mõnikord ka mehed räägivad, et jah, et mul on peenis muutunud väiksemaks. Tegelikult mitte peenis ei läinud väiksemaks, vaid kõht läks suuremaks ja enam ei ole näha seda peenist, et mõnikord tõesti mehed nagu kujutavad ennast ette teistsugustena, kui nad tegelikkuses on. Et see sama tervisekäitumise uuring, mida paar aastat tagasi tehti, tõesti näitas, et mehed hindavad oma kaalu oluliselt nagu optimistlikumalt, kui see on tegelikkuses. Aivar, sina noogutasid siin päris palju samal ajal, kui me seda infot teada saime, et on sinu lugu mõnes mõttes ka selline, et ülekaalulisena oli see tervis võib-olla vähe kehvem kui praegu, et kui suur see kaal sul oli ja kuidas sa ennast siis tundsid ja kuidas su tervis siis oli? Ja kuulajale ma ütlen enne veel, et praegu Aivaril otsa vaadates ma võin öelda, et asi on ülekaalust väga-väga kaugel. Ma arvan, et sa oled ikka ideaalkaalus praegu, aga see pole alati nii olnud. Tõsi, 5 aastat tagasi nüüd siis tänaseks, täpselt 5 aastat tagasi tegime siis maovähendusoperatsiooni ja kõik see, mis sellele operatsioonile eelnes, oli siis see, mida lugupeetud doktor hetk tagasi rääkis, siis kõik need olid väga tuttavad lood. Kõik liigeste probleemid, vererõhu probleemid, veresuhkru probleemid, et see oli nagu igapäevane selline võitlus ja siis põhimõtteliselt kogu see nagu probleemide jada sai siis lahenduse läbi selle maovähendusoperatsiooni. Aga räägi, milline oli nagu see igapäevane enesetunne, et kas see muutis kuidagi elu raskemaks ka või see oli sinu jaoks rohkem niisugune, et ma hakkan oma tervise eest lihtsalt hoolt kandma? 2020, siis maikuu, 18 mai, läksin ma siis ITK-sse, kus tubli kirurg Mihkel Metis tegi siis laparoskoopilise vertikaalse maaresektsiooni ja mis tähendab siis eesti keeles maovähendust, ehk siis nad on erinevad tüüpi operatsioonid, aga see oli siis tegemist, või ütleme siis selle maovähendus konkreetse operatsiooni oli tegemist siis nagu maovähendusega, et seal on ka maost mööda juhtiv siis bypass operatsioon, aga reaalsus oli see, et ma läksin operatsioonile, mu kehakaal oli põhimõtteliselt gramm alla 150 kilo, ehk siis tänaseks on 60 kilo tulnud alla, ütleme siis pluss-miinus 1 kilo, ta käib seal niimoodi 91 kilo vahel, nii et ja see tuli umbes aastaga alla, nii et siis elukvaliteedi muutus oli märkimisväärne, ehk siis kõik see, mis eelnes 150 kiloga ikkagi nagu igapäevaselt nagu elu naudiskleda on pigem nagu ebamugav, samas mu töö on sündmuste korraldamine, kõik see pidude virvarr, kõik see koos meeskonnaga nagu emotsioonide loomine, kuidagi ütleme igapäevaselt, nagu ka doktor ütles, siis ega mees ei taju väga objektiivselt enda kaalu. Ehk et ikkagi silm säras, nii palju kui ma inimeste käest olen nagu tagasi peegeldus, küsin, et kuidas ma siis enne seda ütleme siis maovähendusperioodis 50 kilosena tundusid, siis inimesed ütlesid ka, et ega me nagu otseselt ei pannudki nagu tähele, et sul väga, väga suur nagu, loomulikult olid see suur, aga kuidagi silm säras ja nägu oli naerul, et otseselt ja huvitav on see, et keegi tulnud ka nagu ütlema, et kuule Aivar, et see on ikkagi nagu väga palju, mis sul turjal on, et sa peaks sellega tegelema. Kuidas sa sellega tegelemiseni üldse jõudsid, sest mina olen ka mõelnud selle peale, et näiteks kui sul lähedane on ülekaaluline või ma ei tea, kas või partner, et ei ole nagu ilus, tänapäeval eriti ei tohi kellegi kaalu kommenteerida, sa ei tohi midagi öelda, sa võid teda solvata, paljud kindlasti solvavadki, et kuidas üldse rääkida inimesega, et vaata, et mul on su pärast mure, et see kaal ja et äkki nagu muudaks oma eluviisi kuidagi, et nagu kellele ja kuidas seda üldse on nagu normaalne öelda, et Aivar, kui sulle oleks keegi öelnud, kuidas sa reageerinud oleks? Ilmselt see emotsioon oleks olnud inimlik, et mida ta siin tuleb ütlema? Kõik see eitamise faas ja kõik see enesekaitse ja ma arvan, see oleks olnud täiesti nagu normaalne reaktsioon või selles mõttes inimlik reaktsioon. Pean kiitma, just nagu ka doktor ütles ennem, siis väga kiita väärt on, ütleme siis uue põlvkonna 20, 25, 30, 35, see seltskond, kes tegelikult on suhteliselt nagu terviseteadlikud, mis on hästi, hästi tore ja kiita väärt on see, et on hakatud tegema selliseid ka, ütleme siis liikumisi, pikem sõprus, kõik see, kus sõbrad lähevad koos tervisekontrolli, koos jagatakse
ülihea, sest ma ei kujuta ette, kas 65-sed, 70-sed istuvad ja räägivad avameelselt niimoodi emotsionaalselt enda tervisest ja probleemidest või et kas kellelgi on ka või et kas keegi on mõelnud selle peale seda kontrollida või et kas, kuulge sõbrad, et kes viimane kord nüüd siin eesnääret kontrollis. Neid ilmselt väga ei ole, aga ma tean, et sellised, ütleme, see 20–40 on praegu päris aktiivne seltskond just meesterahvaid, kes sõpruskonniti käivad korra aastas kontrollis. Tean ise paljusid noori mehi, kes seda teevad, kus ei ole tabu rääkida enda tervisest, ei ole tabu see, et sõbrale öelda, et kuule, et mul on tunne, et sa peaksid midagi nüüd endaga ette võtma selleks, et meil oleks pikem sõprus. No ma ei tea, no minul oli 10 kilo ülekaalu vahepeal, no mitte keegi ei öelnud mulle, et kuule, Even, sa oled täiega paks, eks ole. Ainukene inimene, kes ütles mulle niimoodi nagu vaikselt ja tasakesi ja mööda minnes ja ma käisin selle töötervishoiu tervisekontrollis ja siis arst ütles veidi, jah, kaalu võiks ka ikka jälgida. No see oli nagu kogu kommentaar, sest tänapäeval ei ütle sulle keegi, et sa oled paks, et sa oled ülekaaluline, ometi on see probleem ja kui inimene ise ei näe, et see on probleem, no mis siis teha, et siis ongi nii, et arst ainult ütleb, jah? Noh, põhimõtteliselt... Või arst ikka ka ei tohi öelda või? Ei, no arst loomulikult ütleb, meestekliinikus me ikkagi iga päev, eks ole, näeme ju erinevas kaalus mehi ja ilmselgelt näeme ka ülekaalulisi mehi. Isegi kui võib-olla see kaal ei ole see, eks ole, mis seda meie juurde tõi, et reeglina ei olegi, et me ei tegele, eks ole, maavähenduse või sellise kaalu nõustamisega igapäevaselt põhitööna. Kuigi see on üks osa tegelikult ka meie töömustris täna, et kaalu nõustamisega kaalu nõustamise mõttega mehi aidata. Et siis ikkagi tuleb otse öelda ja mõnes mõttes ma arvan, et nagu toimib ka meeste puhul selline ratsionaalne, pragmaatiline lähenemine, et tuleb ära kirjeldada need ülekaaluga seotud terviseriskid. Et mida see tähendab, et kui sul 30-aastasena ülekaaluga ei ole kaebusi, siis see ei tähenda, et sul 50-sena need juba tekkinud on ja siis asja tagasi pöörata on nagu väga keeruline. Et mingis mõttes tuleb nagu alati mõelda oma elukaare peale, eks ole, mida ma tahan suuta saada, teha, eks ole, täna, homme ja ka üle homme. Et selles mõttes see kaaluga tegelemine ongi kindlasti väga oluline, et see juhtuks õigel ajal, enne kui ei ole tekkinud see ülekaaluga seotud tõsiseid tervisemuresid, liigesed ära kulutatud, eks ole, südame-veresoonkond korrast ära ja kõik muu. Ehk et ma ütlen, lihtsalt ülekaal, eks ole, ilma kaebusteta ei tähenda, et tegemist ei oleks terviseriskiga. No kuidas oli, Aivar, sinul, et kas vererõhk oli juba kõrge ja kas kolesterool oli juba paigast ära või olid sina nii noor alles, et sa tegelikult ei tajunudki seda mõju tervisele? Noh, tegelikult ma ei ole kogu elu olnud ülekaaluline. Ma arvan, et see põhiline aeg oli selline vahemikus 25–40. Seoses ka enda tööga, kuna mu ettevõte korraldab sündmuseid, Eesti korporatiivsündmuseid, siis just see sama nagu ebaregulaarne toitumine, päevad sai jõudnud süüa, tulin öösel seal sündmuselt 2-3 tagasi, sõin kõhu kõvasti täis, ehk et kõik hakkas sealt vaikselt minema ja niimoodi need kilod kogunesid. Ehk et ütleme siis, ja see oli ka selles mõttes nagu tore uudis ka kirurgilt, et kui keha ei ole olnud terve elu ülekaaluline, siis on ka tõenäosus päris suur, et nahk tõmbab pärast tagasi, ehk et olen väga tänulik loodusele ja nahatüübile, mis tõmbas ilusasti tagasi, et tean ka neid maavähendusest läbi käinud inimesi, kes teevad ikkagi nagu plastilise kirurgia, millest taastumine on mõnes võttes veel raskem kui maavähendusest endast taastumine. Aga sa mainisid siin sellist nüanssi, minu meelest sellist söömisviisi, mis on omane nagu päris paljudele meestele. Hommikul tormab kiiresti kodust välja, siis tal ei ole tööl aega süüa ja kuidagi imelik on seal oma karpidega askeldada ja siis on see kohvik veel liiga kaugel ja kuidas ma oma kallist tööaega siin raiskan. Ja siis süüaksegi õhtul hästi palju. Ja ma kunagi tegin ühte telesaadet, kus oli ka päris mitmeid ülekaalulisi inimesi ja see nende söömismuster oli nagu küllalt sarnane. Nad kas sõid kogu aeg, ükskõik mida, sellepärast, et nende isu ei saanud kunagi täis, või siis teine asi on see, et nad nagu õhtuti peletasid oma väsimust selle ainukese söögikorraga, mis neil oli. Et kas need ongi siis need mustrid, mis võib-olla, ütleme, kui sul pole suurt geneetilist soodumust, et viivad siis nagu ülekaaluni?
Ja kindlasti, et see toitumine ikkagi ongi kõige alus, et kohati on ka müüt, et noh, et ma ju teen sporti ja liigun ja et miks kaal küll ei lange, aga kui see söömist ei muuda, siis see kaal tõesti ei lange ainult füüsilise koormuse foonil, et kohati see hilisõhtune toitumine on kui just endale niisugune õhtuse auhinna andmine, et ma suutsin terve päeva näljas olla. Ei, ma olen saanud tööpäevaga väga hästi hakkama ja ma ikkagi võin võtta nüüd on ju terve grillkana või mida iganes veel hullemat, eks ole, mis ilmselgelt ei ole tervislik, et tegelikult peaks ikkagi ennast siis sundima, heas mõttes sundima toituma nii, et pigem olgu neid söögikordi päevas ikkagi 3-4, aga need portsjonid oleksid väiksemad ja põhisöök ei jääks õhtusse. Või kui see on ainult see 2 kord päevas, siis tuleb olla väga teadlik, et see õhtune toidukogus oleks see, mis ei vii, eks ole, ülekaaluni. Et kahjuks sellist ka õhtust nii-öelda näksimist, et telekast spordisaate kõrvale või ka mõne muu saate kõrvale on ju jube tore süüa ära ka 7 võileiba või siis mingeid kartulikrõpse või muud sellist. Ja sa ei saa nagu ise arugi, kui palju sa sööd. Just kui sööd ja sööd, eks ole. Ja siis kui mees ütleb nagu arstile, et ei, ma ei saa midagi ju muuta, et ma pean ju õhtul sööma, et tõesti ühtpidi pead, aga sa võiksid süüa siis mõistlikult. No aga mis viis, Aivar, sinu puhul selle otsuseni, et ma hakkan oma kehakaaluga tegelema? Suures plaanis kõik need sümptomid, mis mul olid, kõik need kõrged vererõhud, veresuhkrud, ehk siis ma sõin nii veresuhkru kui ka vererõhu siis langetamiseks tablett ja just nagu oli juttu ennem liigestest, et kuna oli aktiivne töö, siis lihtsalt see 150 kilo oli liigestele nii suur koormus, et õhtuti ma lihtsalt tundsin väga tugevat väsimust liigestes, lihtsalt see koormus oli nii suur ja lihtsalt võhma ei olnud, elukvaliteet üldiselt. Aga ma arvan, et see oligi tegelikult otsus sellega tegelema hakata. Esimese operatsiooni tegelikult ma leppisin kokku 2019 ja siis 2 nädalat enne operatsiooni hakkasin kartma, lõin põnnama eesti keeles ja kirjutasin pika ja südantlõhestava kirja, kuidas ma ikka ei ole selleks valmis ja kuidas ma ikka proovin teistmoodi ja kuidas kõik muudan päeva pealt enda toitumisharjumusi. Tegelikult see nii ei läinud, läks mööda aasta ja siis sain aru, et ma pean nüüd hästi kiiresti midagi ette võtma, et 50-selt ei kahetseks ja tõesti ei kahetse. Aga igaüks ei saa ju maavähendusoperatsiooni, eks ole, et sa pead vastama mingisugustele arvudele. Ei ole ju nii, et sa marsid haiglasse sisse ja ütled, et nii, et ma ei saa iseseisvalt hakkama, et ma olen siin dieete pidanud ja ma olen siin trenni teinud ja palun tehke mulle maavähendusoperatsioon, eks ole. Siis nad ikkagi ju vaatavad su tervisenäitajaid, mõõdavad, kaaluvad, arvutavad su seda indeksit on ju, ja siis ütlevad, kas sa saad või ei saa. Siin on 2 suunda, üks suund on siis see, et ikkagi riik on võtnud riik on võtnud selle otsuse, et kui on ikkagi nagu see kehamassi indeks, millest doktor ennem rääkis, on ikkagi teatud tasemest nagu kõrgem, siis on võimalik haigekassaga siis rahastada seda operatsiooni. Aga samas on ka hulk erakliinikuid, kes seda teevad siis inimese enda raha eest, et põhimõtteliselt ongi nagu 2 valikut. Olen ka näinud inimesi, kes tegelikult nagu visuaalsel vaatusel ei peaks maavähendusele minema, aga nad ikkagi lähevad enda raha eest, et just kui nagu tunda ennast nagu paremini, kaotavad seal 7 kilo või 10 kilo ja siis ongi nagu rahul sellega. Et neid lähenemisi on hästi mitmeid, aga just ma just eile rääkisin enda hea kirurgi Mihkel Metisega, küsisin ka, et mis tarkuse sa mulle tänasesse podcasti nagu kaasa annad, ja ta ütles, et asi, mida tegelikult võiks rõhutada, on siis see, et päris paljud maavähendusest läbi tulnud ikkagi ei mõtle selle peale, et see, ütleme, maavähendusoperatsioon kui selline on 50% sellest teekonnast, et see teine 50% on ikkagi nagu see mentaalne otsus, et sa muudad enda toitumist, sa hakkad rohkem liigutama, ehk et need on... Kas sa oled seda teinud? Absoluutselt. Kas sul on, muidugi nüüd sa oled ju kergem, sul on lihtsam teha seda kõike, eks ole? Oluliselt mõnusam on liikuda 90 kiloga kui 150 kiloga, võin omast praktikast öelda. Ja teine asi veel see, et need, kes ütleme siis maavähendusest läbi tulevad, asi, mida peab pühaks pidama, on siis see, mida aju nüüd ütleb kiiresti, kui kõht saab täis, ehk siis peale seda väikest toidukogust ma saan aju nagu päris kiiresti signaali, et nüüd on kõht täis. Seda tunnet peab nagu pühaks pidama. Et arst ütles ka, et tegelikult... Sulašokolaadi võib ikka, eks ole, jäätist endale sisse ajada, kui tahaks. Kõht saab täis, see väikene maakene täitub päris kiiresti. Ja nüüd, kui see tunne nagu
üle lasta, siis pisikene maaken on tegelikult sedavõrd tark, et ta suudab ennast hakata toredasti kasvatama, et kui ikkagi nagu ladu saab täis ja kaupa juurde tuleb, siis tuleb teha kiiresti uus ladu. Et see on see tunne, mida tuleb nagu pühaks pidada. Ma nagu olen kohanud ka sellist suhtumist nii mõnestki kohast, et näiteks see maovähendusoperatsioon ja kaalulangetusravimid, et see oleks nagu mingit lihtsamat teed minek. Aga samas, kui ma räägin inimestega, kes on ülekaalus, siis nad ütlevad, et mida? Ma olen ju kõike proovinud. Et kas ongi nii siis, et mõnikord sul nagu ei olegi eriti nagu selleks alguspunktiks nagu muud valikut, et sa jääksidki ülekaaluliseks, kui sa selliste meetodite poole ei vaataks. Et on see nii, et on see asi ainult tahtejõus või siis mõnel inimesel on veel mingeid asju, mis teda takistavad? Et kindlasti on oluline, et sellest jutuajamisest siin ei jääks muljet, et ainus lahendus ülekaalule on kaalukirurgia, maavähendus või muud, eks ole, operatiivsed lahendused. Et see kindlasti nii ei ole, et tegelikult ikka kõik esimesena algab toitumise, harjumiste muutmisest. Et kui sa seda ei tee, siis tõesti ongi nii, et teed operatsiooni ära, võib-olla saabutad mingi ajutise languse ja lõpuks kõik läheb samamoodi edasi või hulleminigi veel edasi. Sest tegelikult su osade ainete imendumine on kehvem, sa nagunii pead võtma vitamiine juurde. Et selles mõttes kõik ikkagi algab sellest sisemisest otsusest, jah, ülekaal on see, millega ma tahan võidelda ja ma olen valmis sinna ise panustama, ise oma toitumisharjumusi muutma. Teine samm oleks see, et kui me sellega ei saa, eks ole, head kaalulangust, mis viiks ta normkaalu või sinna lähedale, siis järgmine variant on tõesti võtta appi ka ravimid, et täna on ju ka päris head nagu ravivõimalused, millega on võimalik kehakaalu saada langema. Siin tuleb jälle teada aga ikka tuleb toitumist muuta. Aga toitumist võib igal juhul muuta, jah. Õnneks need ravimid on see mõttes ka kavalalt tehtud, et nad tõesti muudavad inimese isu, hoiavad täiskõhu tunnet pikemalt. Et see efekt on nagu natuke sarnane selles mõttes, et kui, ma küsin teie käest, kas see nii võiks olla, et kui see maovähendusoperatsiooni puhul tekib sul väikese maatõttu tunne, et sul on kõht täis, siis ravimite puhul tekib sul nagu selle ravimise võtmisel sul kiiremini tunne, et sul on nagu kõht täis, ja sa pead nagu usaldama seda tunnet igal juhul. Just, et see tõesti hoiab selle täiskõhutunde pikema ja inimene sööb, eks ole, tänu sellele vähem. Mõneldel juhtudel natuke muudab ka neid toiduisusid, et kaob ka sellise rasvase toidu söömise huvi ära, eks ole. See ei ole küll täna tõenduspõhiselt nii-öelda kinnitust leidnud, aga kogemuse järgi jällegi tagasiside paljudelt meestelt selline ka on. Et tõesti see aitab seda kaalu langetada, samas kui on äärmusliku ülekaaluga tegemist, 180 kilo, et siis on selge, et seda 80 ekstra kilo me selle kaalu langetusravimiga ära ei saa, et me saame võib-olla 10-20% kaalu langust, aga ikkagi jääb tõsisesse ülekaalu, et selles mõttes kaalukirurgia kindlasti on üheks päästerõngaks, aga tegu on ikkagi nüüd äärmusliku, eks ole, lahendusega, et see kindlasti ei ole esmavalik mitte kunagi kaalu langetamise nii-öelda teed valides, vähemalt arstide vaatenurgast. Kõik ikkagi algab toitumise muutmisest. See on ikkagi esimene samm, et kui sa seda ei tee, siis see kaalukirurgia on tegelikult raha raiskamine, et sa saad ajutise efekti, mille tulemusse lõpuks ei näe. Selle toitumisega on ka vast nii, et kui sul on ümber inimesed, kes kuidagi nagu toetavad sinu seda valikut, et ma nüüd hakkan tervislikumalt toituma, et siis on see kindlasti nagu palju lihtsam. Et kui sa ikkagi üksi kodus üritad siin elada nagu nii, et su toidulaud oleks tervislik ja kõik ülejäänud jätkavad seda endist rada, et siis ma arvan, et see võib olla nagu päris suur väljakutse. Ja kindlasti on siin väga oluline see sotsiaalne nii-öelda võrgustik ja tugi, et kui see peres on võetud ühiseks asjaks, et me tahame, et isa või ema, eks ole, elaks kauem ja saaks nautida elu täie rinnaga, et siis, ja tal on ülekaal, eks ole, et siis see ongi ühine otsus valida menüüd, mida me, eks ole, sööme, et ega ju, nii on väga keeruline elu ette kujutada, et ülekaaluliste perekonnas 2/3 jätkab senist söömistempot ja harjumusi, kus on liialdust igas mõttes on ju toiduga. Ja üks siis peab olema see, kes nüüd ennast nii-öelda piitsutab, eks ole. No, kindlasti see nii ei toimi, et selles mõttes seal on vaja sellist ühist otsust ja
ja noh, sõpradel on selles mõttes tõesti väga suur nii-öelda tugi, et nii nagu Aivar ka siin mainis, et tõesti need pikema sõpruse päev ja veel väga paljud sellised meeste tervisele suunatud ühiskondlikud algatused on pannud mehi oma käitumist muutma, rohkem ka tõmbavad tähelepanu tõesti järjest sellele kehakaalu küsimusele, et siin sõpruskonna ja pere roll olla toeks on väga suur. Üks tore fakt eilsest päevast, käisin hambaarsti juures ja minu armas hambaarst Piret Väli siis tohterdas mu hambakest ja ma küsisin, et huvitav, mis see statistika näiteks hambaarsti juurde tulemisel. Kas mehed kardavad hambaarsti rohkem kui naised? Ja ta ütles, et tõsi, nii see on. Mehed kardavad igasugust arsti vist rohkem kui naised. Tundub nii. Põnev oli just küsida nagu hambaarsti käest, et kuidas nagu meestete statistika on, et ütles, et päris paljud mehed ise ei julge panna aega, naised panevad mehele aja ja ütlevad, et nüüd mine see päev sinna ja ta ütles, et päris tavalised on sellised olukorrad, kus mees saadab kõigepealt naise, siis saadab lapse ja lõpuks siis tuleb niimoodi silvad maast tuleb ise, võtab julguse kokku, et ja teistpidi, kui me räägime veel selle maavähendus kontekstis, siis olen ka kohanud päris mitmeid mehi, kes just neil on nagu piinlik öelda, et see oli nende nagu tööriist või ütleme siis meditsiiniline tööriist, mis aitas neid ja räägitakse mingid sellised põnevaid lugusid Ameerika rikkast sugulasest, kes saatis salatablette, millega on võimalik, mingid imeravimid kuskilt kaugelt maalt, et ma olen ka seda kuulnud. Aga just, et nagu doktor ütles, siis tegelikult päris paljud maavähendust läbi tulijad söövad ennast uuesti suureks tagasi. Ja kaugelt tuleb poole nendest, kes läbivad operatsiooni, söövad ennast suureks tagasi. Et seal ikkagi nagu tuleb selgelt aru saada, mis on selle nagu söömise nagu muutumine või et mida sa muudad enda menüüs ja kas ja kuidas ennast nagu liigutama hakkad. Kuidas see kaal üldse kuidas see kaal nagu enamasti nagu koguneb, et kas nagu mehed on nagu analüüsinud või aru ka saanud, et või nad ühel hetkel lihtsalt nagu ärkavad, et nüüd ma olen nagu äkki vahepeal nii suureks muutunud, et ma ei teagi, kuidas see nagu juhtus. Jah, see on ka väga sage jutt, et kilo haaval, ega ta nii lihtne see vastus on. Sa harjud ennast nägema peeglist ära, eks ole. Sa korraga 10 kilo kindlasti juurde ei võta, aga tõesti on nagu, mõtlen ka oma meeste peale, kes me juures aegalt käivad, eks ole, ülekaalumure, et tõesti tuleb ka jutuks, et ma ühe aastaga võtsin 10 kilo märkamatult juurde, et see ei saanud olla märkamatu, et sa ilmselgelt ikkagi ju riided jäid ju väikeseks. Et mõlemad see on väga lihtsad indikaatorid, et kus ikkagi seda püksirihma pead järjest auke juurde tegema ja kõik jääb väikeseks, siis ikkagi kaal on, eks ole, kasvanud ja tuleb miskit ette võtta. Variant on muidugi ostad järjest suuremad riided ja jätkad nii, nagu on, aga jätkusuutlik see valik kindlasti ei ole. Kas meestel on mingisugune selline kuidagi nagu häbitunne ka sellega seoses, milline on nende kaal või nende tervis või et mismoodi nad on arsti juures? Selles mõttes ülekaal ilmselgelt, eks ole, aga nii mehe kui naise vaimset tervist ju ka mõjutab, et ikkagi sageli see on ka mure, et tõsise äärmusliku rasvumise puhul, väga suure ülekaalu puhul, see ilmselgelt see oma kehakuvand ikkagi võib mitte kõigil, eks ole, aga olla muserdav, eks ole, lisaks nendele füüsilistele kaebustele, mis tekivad, võib ikkagi ka sellist meeleolu poolt, eks ole, sa pole ka ise rahu selle, kuidas see välja näed, sa pead valima, mis riided, kuidas selga panna. Tekib igasugu, eks ole, selliseid igapäevaelu piiranguid, mis on väga häirivad. Aga mõnikord kohtab ka seda, et räägid mehele tõsise ülekaaluga, et me peaks midagi nüüd koos ette võtma ja mõtlema välja tee, kuidas te kaalu langetada saaksite, et on ka neid, et ma ei taha. Et ma tahan selline olla, et muidu ei võeta mind tõsiselt. Et on ka sellist vastust, et ma ei taha kaalu langetada, et kui ma olen liiga kõht, siis mind ei aktsepteerita. Kas see on nagu mõistlik mõtteviis? Arstlikus mõttes kindlasti mitte. Et kohati see meeste mõtlemine on huvitav. Ja kuidas seda muuta? Läbi siis selle rääkimise, eks ole, mida see ülekaal mehe tervisega teeb. Et mõnikord tõesti see üks motivaator on ka see seksuaaltervise pool, et ongi, et 30. eluaastas võib-olla veel ei tunne selle ülekaalu mõju negatiivset, näiteks seksuaaltervisele, erektsioonihäiretel. Kui sa seda tähelepanu pööra, siis 40. 50. eluaastatel need hädad tekivad. Ja
õnneks on nii, et inimese keha väga sageli on nagu plastiline, et sa õigel ajal õigete meetoditega saad tulemuse ja palju asju võib taastuda. Et mõnikord ka kas noor naine või naine, kellega on pikalt, eks ole, õnnelikult koos oldud ja suguelu kvaliteet näiteks on langenud, ja tahetakse ikkagi seda jätkata nii enda kui oma partneri, kui ma suhte kui muud argumendid mehe puhul ei mõju, siis see on päris kõva argument. Selles mõttes heas mõttes seks müüb on tegelikult ka see, mis paneb mõnikord mehe mõtlema, et ma tahan ju seda kvaliteetset seksuaalelu hoida ja ülekaal on sellele väga selge mürk, et selle vastu tuleb, eks ole, vastumürki leida ehk siis kaalu langetada. Et see väga sageli motiveerib, et selline hea partnerlussuhe, hea seksuaalsuhe võib olla ka motivaatoriks, kuidas mees saab aru, et kaalulangetus on vajalik. No sina, Aivar, said oma kaalu, mulle tundub, et selliseks ideaalkaaluks. Kui raske on seda hoida? Milline su igapäeva selline elurütm on? Põhiasi, mida ma pean nagu pühaks, on kõigepealt nagu ma rääkisin, siis see tunne, et sellest vähesest toidukorrast ja vähesest kogusest söömise ajal saab väga kiiresti signaal pähe, et nüüd on kõht täis. Et seda ma hoian. Toidukogused on umbes, tahaks öelda, 5 korda väiksemad, kui nad olid, või isegi rohkem. Siis enne maavahendust, ma arvan, et lõunasöök kaalus selline 1,2 kilo, ütleme siis täiesti tavaline selline supp, praad, magustoit ja siis olenevalt nüüd päevast, kas 2 klaasi keefiri või 2 klaasi piima. Nii et ma arvan, et see kogus kokku oli julgelt üle kilo, mille ma ära sõin. Nüüd on ikkagi reaalselt üks toidukord on selline 250 grammi umbes, kuni 300 grammi on siis toidukord. Et see on teine asi. Ja jõudumööda liigun, et käin kujumas spordisaalis, maal liigun koertega, et see ongi osa nüüd igapäevasest elurütmist. Mulle tundub, et nii mõnigi mees läheneb sellele kehakaalu teemale nii, et okei, et naine ütles või arst ütles, et ma olen natuke liiga suureks läinud, ma siis lähen jõusaali. Ja see on ainukene, mida ta teeb, et ega ta toitumist ei pruugi muuta, sellepärast, et see nõuab rohkem sellist mõtlemist ja analüüsimist, et milline arsti pilgu läbi see tulemus on, et kui suur see kasu on, kui sa lähed ainult kangi tõstma, kui keegi on sulle öelnud, et nüüd tuleb minna päriselt. No kindlasti ainult sellega ei saa, sa mõnikord isegi võib ka lausa negatiivne efekt tekkida, et ongi, lähed õhtul peale tööd trenni, kulutad seal kõvasti energiat, ilmselgelt sul kõht on siis ju veel tühjem, kui sa koju jõuad ja sööd veelgi rohkem mõnikord, et loomulikult mingid lisakalorid saavad paremini ära kulutatud, aga veel kord, et ainult liikumisharjumuse muutusega kaalulangust kindlasti ei saavuta, et siin on ikkagi esimene on see, et muuta oma toitumisharjumusi, et ei aita ainult see kangi tõstmine, et saad küll võib-olla jämedama biitsepsi ja mõne lihase veel tugevamaks, võib-olla üldfüüsiline tõesti kõik paraneb, aga kaalulangusse kaasa nii ei too. Aivar, millised olid sinu puhul need võib-olla tervise näitajad, mis läksid paremaks, kui sa said oma kaalu paika? Kõik 3 põhilist igapäevast muret. Liigesed, mis hakkasid jälle liikuma ja ei valutanud õhtuti, sest 60 kilo oli vähem kanda. Küll ma sain endale väga head jalalihased 150 kiloga, kus ma liikusin 15 aastat, ehk siis ütleme nii, et trenn jalgadel oli väga hea, et need õnneks tulid sealt kaasa. Veresuhkur läks paika ja teise tüübi siis diabeet, ehk siis veresuhkur ja vererõhk. Põhimõtteliselt peale operatsiooni jäid ära nii siis veresuhkru kui ka vererõhu reguleerimiseks mõeldud medikamendid. Kas ma saan aru, siis arsti pilgu järgi järelikult on tal ka südametervis praegu parem? Ei no kindlasti, et need on tõesti see klassikaline muutus, mis tekib, et väga, kui on enne ülekaalulisena on need ravimeid mõnikord lausa väga palju, eks ole, võib-olla veel, kui on seal hüperkolesteroleemiaga kõrval, et siis on veel ka kolesterooli alendavad ravimid, eks ole, mis on väga sageli ka toitumisega seotud muutus, eks ole. Et siis tõesti jäävad need ravimid ära, enesetunne paraneb, et seetõttu mõnikord ka need muud ravivõtted, räägime veel kord, et ülekaalu ainus ravi kindlasti ei ole kaalukirurg, et siin on mitu sammu veel enne teha, eks ole, väga hea toitumisnõustaja ja motivatsiooni õige loomine võib tuua väga hea tulemuse, et on häid näiteid meil omal meestekliiniku patsientides, kes on suutnud ka 50 kilo nii maha võtta, et seal ei ole olnud kõrval ei kaalukirurgiat ega ka ravimeid. Et see on tegelikult võimalik. See on väga suur töö,
mõnikord nii arstile kui mehele endale, aga see tegelikult on võimalik. Et seetõttu tõesti mõnikord on vaja aidata kuidagi nagu ree peal, eks ole, et kas mõne ravimiga ka sellist tahteaktiivsust natukene tõsta, võib-olla vaja natukene hormoonsüsteemi seal mehel ka stimuleerida, et oleks sellist ärksust ja jõudu iseendaga tegeleda. Et tõesti, tulemused kaalulangusel positiivses mõttes tervisele on alati ikkagi väga-väga suured ja eriti tore on see, kui mees ise seda nagu tunnistab, ütleb, et no oleks ma teadnud, ma oleks võib-olla võtnud need sammud ette, eks ole, oluliselt varem, et ja sageli see hea olemine ka nagu on see motivaator, et see hea enesetunne on see, mis paneb nagu pingutama. Et mul on nüüd nii hea olla, et ma ei taha enam seda endist enesetunnet. Ma ei taha seda enam endist mina nii-öelda tagasi, et see, selles mõttes on ta justkui selline elu muutev otsus tegelikult oma kaal proovida hoida, eks ole, normis. Aga üks sõnum on ka kindlasti see, et 10 korda lihtsam on hoida kaal tõusuta, kui seda hakata allapoole võtma. Et ilmselgelt kõige parem on ikkagi see, et ülekaalu teed, eks ole, elu jooksul ei peagi läbima. Ja mida vanemaks saad, seda kahjuks raskemaks muutub see kaalu langetamine, et ainevahetus muutub aeglasemaks. Kõik kehaplastilsus igas mõttes on väiksem, eks taastumised igasugustest ravimivõtetest on ka raskemad, et seetõttu tõesti, kui on ikkagi väga suure ülekaaluga tegu, mis terviseriskidega on seotud, siis mida noorem oled, tasub sellega tegutseda ja tegeleda. No, seda istuvat tööd on meil inimestel on ikkagi nagu päris palju, et kas tööandjad saaksid ka kuidagi nagu kaasa aidata sellele, et nende inimesed võib-olla rohkem liiguksid, kokkuvõttes võib-olla võtavad nad siis vähem haiguspäevi, üleüldse kestavad kauem, et mida võiks nagu tööandja või ühiskond ka ära teha? Päris paljud tööandjad tegelikult siin kohe algab novembrikuu, eks ole, kelle meeste tervisekuu, et tõesti ka just teevad sellised meeste tervisele suunatud aktsioone, et on seal mingid meeste liikuma kutsuvaid üleskutseid olnud. See mõttes tööandja üht-teist saab teha, jah. Ja ta saab selle stebi või midagi sellist ka teha? Jaa, et selles mõttes on võimalik, on ju tööandja loomulikult kas või see, et oleks need töötervise uuringud ikkagi kohustuslikud ja mehed seal ikkagi ka käiksid ja ka uuringute puhul on alati see oluline, et mitte ainult, et mõõdad ära ja nendid, et jah, on probleem, vaid et siis, kui on ka probleem, ikkagi ka reageerid sellele. Et sagel on ka nii, et jah, ma tean, 10 aastat ma tean, et ma olen ülekaal ja mul on kõrge kolesterool, aga ma ei ole midagi muutnud. Ma söön samamoodi, liigun sama vähe. Mulle tundub, et inimesed mõtlevad, et asju juhtub, aga mitte minuga. Just, et sellist nagu suhtumist on ka, et kui ikkagi viga üles leitakse, siis nagu tark ja tegus mees haarab ohjad ja proovib teha parima, et seda muuta. Aga ühiskondlikus plaanis, et meil on siin näiteks räägitud mingist suhkrust ja rasvamaksust, et kas selline asi võiks midagi nagu muuta inimeste tervise puhul või siis pigem mitte? Mina sellesse maksu asja väga ei usu, et seal kindlasti on erinevaid teooriad ja ilmselt mingitest riikidest mingeid kogemusi võimalik võtta, milles ma ei ole spetsialist, aga mulle tundub, et võib-olla kõige mõjusam tegelikult on seda tervise tarkust, eks ole, ühiskonnas suurendada ja alustada sellest koolis. Et sa saadki selle väga selge teadmise täiskasvanuks saades, et ülekaal on minu tervise jaoks väga suur risk. Ja mis on see, mida ma saan ise ära teha, et seda olukorda ei tekiks. Et see teadmine peaks tulema koolist, eks ole, kaasa. Pluss muidugi liikumisharjumused, loomulikult ka see toitumisharjumused, et kindlasti täna süüakse oluliselt teistmoodi kui 20-30, 40 aastat tagasi eriti, kus on rohkem igasugu suhkrut sisaldavaid sööke, jooke, krõpse, kõik on kättesaadavam, inimeste elatustase on parem, kulutatakse raha rohkem sellistele võib-olla ka toitudele, mis ei ole nii tervislikud. Tervisliku toiduga tegelemine, eks ole, nõuab aega ja inimesed võib-olla kõigest väest üritavad, ma ei tea, scrollivad selle asemel. No ei ole, selles mõttes on ikkagi võimalik ju teha lihtsaid valikuid, et kas sa ostad, eks ole, rasvase sealiha või sa ostad näiteks kala. Et
tõesti hinnad võivad olla küll ka ja mõjutavad, et inimene valib, mida ta oma toidukorvi saab panna, aga siin ikkagi on väga lihtsate valikutega võimalik teha. Ehk siis teadlikkuse tõstmine on see, mis viib, eks ole, tulemuseni. Et öelda, et ei, ma ei saa muuta, ei päde mitte kunagi, et ma pean iga õhtu sööma sinki, eks ole, jooma ära liitri piima või koort, mida sööma mitusada milliliitrit, mida ka aeg-ajalt kostab, et siis pole ime, et tekib ülekaal ja ka hüperlipideemia ja ka veresuhkrumured. Üks asi veel, see psühholoogiline pool, et mulle tundub, paljud inimesed nagu lohutavad ennast toiduga, et see söömine ju annab sellise nagu hea tunde, et kuidas leida nagu sellele mingisugune asendaja, et ma ei tea, kui inimene tegelikult ju liigub või teeb sporti, sa saad ka pärast sellest hea tunde. Nii ta on jah, et tõesti sport on üks paremaid võib-olla näiteid, et sealt saad ka sellise dopamiini tõusu ja enesetunde tõusu, eks ole, et ei pea sellega nagu toiduga ainult ennast primeerima. Ja mis seal salata, hea toit loomulikult on hea, et kellele ei meeldiks. Siin peabki nagu valima, et see ei tohi olla, seda võib endale lubada. Ilmselgelt seda võib endale lubada, aga see ei saa olla, eks ole, iga päev nii-öelda ülekalorites söömisharjumus. Ja ka alkohol on muidugi üks murekoht tegelikult, et ikkagi ka liigne alkohol varjatult toob neid lisakaloreid ja ülekaalu ka väga sageli. Et see on kindlasti ka üks murekoht, eriti meeste ülekaalu kontekstis. Aitäh teile mõlemale täna seda kaaluteemat siin avamast ja ma loodan küll, et me oleme oma ühiskonnas ka jõudmas sinna maale, et meesteni ka jõuab see teadmine, et hea on olla terve, hea on olla normaalkaalus, hea on, kui on jaksu elada ja asju teha ja ma arvan, et võib-olla see saade on üks niisugune asi, mis natukene kaasa aitab, et me sinna maale jõuaksime. Suur tänu Tartu Ülikooli Kliinikumi meestekliiniku meestearst dr. Kristjan Pomm. Aitäh. Suur aitäh. Ja aitäh ettevõtja Aivar Kuusk, et sai siin seda isiklikku lugu ka jagada. Aitäh. Ja aitäh sulle, hea kuulaja, ning meie tänane kaalujuttude saade on läbi, aga peagi kohtume taas.